Evet, şimdi kızlar şurada bir ip var değil mi? Peki bu ipin ucundaki yükü kaç tane ip çekiyor? 2 tane. O zaman 2F eşittir yüke F eşittir 100 çıktı. Yani burada kuvvetten kazanç var. Peki kuvvetten kazanç varsa bu ne işareti? Kuvvet az ise kuvvetten kazanç var demekti değil mi? Peki kuvvetten kazanç varsa yoldan ne olacak? Zarar. Kayıp. Evet, yoldan kayıp olacak. Peki o zaman burada belirlediğim noktada 5 santim ipi yukarı çekeceksiniz. Çek bakalım. Duvar hiç kıpırdamasın. Bir dakika şuradan. Heh. Şimdi orayı belirleyelim bakalım. Kaç santim yukarı çıktı? Hayır, 5 olmayacak. 5'ten daha fazla olması gerekiyor. Tabii ki. Evet, tam 10 santim kızlar. Yani bu ne demek? Aslında ben hareketli makaralardan yükü 5 santim çekiyorsam